Мегаполис банкра укҫа упранисене 3 миллиард тенкӗне яхӑн тавӑрса параҫҫӗ, аса илтеретӗп, пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче Раҫҫейӗн Тӗп банкӗ республикӑри ҫак кредит организацийӗн лицензине пӑрахӑҫланӑ. Ҫакӑ унӑн Мускаври офисӗсем саккуна пӑхӑнса ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫынсем хӑйсен укҫине мӗнле тавӑрма пултараҫҫӗ тата ку ӗҫ вӑраха каймасть-и? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Тӳлевсене страхлакан агентство кӗске хушӑра конкурс ирттерсе банк-агента суйланӑ. Ҫапла майпа лицензи туртса илнӗ мегаполис клиенчӗсене укҫана Сбербанк урлӑ тавӑраҫҫӗ. Ку ӗҫе тунтикунтан пуҫланӑ. Хӑшӗ-пӗрисем укҫине каялла илме пултарнӑ та ӗнтӗ. Шупашкарти ҫуртсене пӑхса тӑракан пӗр пӗрлешӗвӗн правленийӗн председателӗ Василий Демидов ТСЖ укҫине темиҫе сехетре тавӑрма пултарнипе кӑмӑллӑ. Офиссемпе килсене тӗрлӗ таварпа тивӗҫтерекен компани директорӗ Лидия Плешкумова та ку ӗҫ кӑлтӑксӑр иртнишӗн хӗпӗртет. Нумайӑшӗ укҫа тавӑрасси вӑраха каясран шикленнине пытармасть. Пирӗн счет Мегаполис банкра. Лицензине банкӑнне мӗнле туртса илчӗҫ? Сразу эпир карӑмӑр Сбербанка. Сбербанкра ҫур сехет хушшинче пире счет уҫса пачӗҫ. Паян вара нимӗнле очередьсене тӑмасӑрах Сбербанкра хамӑр укҫасене каялла тавӑрса илме май пулчӗ. Банкра халӑх ҫук, очередь тӑман, питӗ килӗшӳллӗ пулчӗ. Страхлав тӳлевӗсене тавӑрма заявленисене Перекет банкӗн 35 уйрӑмӗнче йышӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та пур. Унсӑр пуҫне документсене банка каймасӑрах ҫитерме май пур. Енчен те мегаполисра та, Сбербанкра та шут уҫнӑ пулсан клиентсем онлайн мелӗпе, мобильлӗ хушӑм пулӑшнипе укҫана куҫарма ыйтса яраяҫҫӗ. Страхлав тӳлевне ҫулталӑк тӑршшӗпе кирек хӑш вӑхӑтра та илме пулать. Патшалӑх корпорацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, мегаполиса укҫа хывнисен 98 проценчӗ пурлӑхне каялла тавӑрӗ. Ку банкра миллион та 400 пин тенкӗрех сахалтарах упранисем. Страхлав тӳлевӗпе ҫыхӑннӑ мӗнпур ыйтӑва, ҫав шутра хӑш уйрӑмсенче сивленисем йышӑннине, вӗсен ӗҫ кунӗн йӗркине телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Ку тӗллевпе хӗрӳ лини йӗркеленӗ, шӑнкӑравсем тӳлевсӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Данилова, Вадим Владимиров.